Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ ӕмӕ рынчындоны хицауады хсӕн быцӕу рауад. Кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстой. Медицинон уагдоны кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сӕ мызд куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ фидынц. Уый фӕдыл интернеты фӕзынд видеоӕрмӕг. Кусджытӕ дзы сӕ хъаст адӕмы размӕ рахастой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕг ӕхсӕнады банкъуысын кодта. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны хицауад уагхӕлдтытимӕ разы нӕу. Раст ӕмӕ азымджын чи у, уый сбӕлвырд кӕныныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Работаем сутки через сутки, нам не, не платят, вот, вот так издеваются над нами. Ацы кадртӕ социалон хызӕджы фӕзындысты ӕстӕм августы. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ мызд сын куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ фидынц. Видеоӕрмӕг систа Юлия Орлова. Адӕм, дам, рынчындоны хицауадимӕ фӕбыцӕу сты, зӕгъгӕ, кӕрӕдзийы нӕ бамбӕрстой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕг чи федта, уыдоны дӕр ацы хъуыддаг сцымыдис кодта. Нам неверно разъяснили при переводе. Хуымӕтӕг ӕфснайджытӕм нӕ куы раивтой, уӕд нын раст нӕ бамбарын кодтой, цавӕр гӕнӕнтимӕ нӕ райсдзысты, уый. Уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг ӕфснайджытӕ исынц иухуызон мызд, санитарон хотӕ та ӕндӕр. Домӕнтӕ дӕр сӕм иухуызон не сты. Ӕфснайӕг иу хӕстӕ ӕххӕст кӕны, санитарон хо ӕмӕ санитар та ӕндӕр. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны сӕйраг дохтыр Мыцыты Астаны фидарӕй уырны, мызд фидыны ӕгъдау хӕлд нӕ цыд, фыстой йӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уымӕ гӕсгӕ хицауад йӕхи азымджыныл нӕ нымайы. Махӕй дӕр уӕдӕ нӕ басусӕг кодта, мызд цы хуызы ӕмӕ цӕй тыххӕй фидынц, уый. Мызды бӕрц, дам, аразгӕ у, кусӕг цал боны фӕллой кодта, уымӕй. Уымӕ гӕсгӕ, зӕгъы, куысты ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй ныллӕгдӕр сӕ мызд нӕ уыдзӕн. Ныртӕккӕ у 21163 сомы. Есть уборщики служебных помещений в Ис нӕм кусӕнуӕттӕ чи фснайы, ахӕмтӕ. Уыдон ӕрмӕст уыцы куыст кӕнынц. Уымӕ гӕсгӕ сӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы кӕной ӕмӕ ӕмбӕлгӕ сахӕттӕ куы кусой, уӕд райсдзысты куысты ӕппынкъаддӕр мызды бӕрц. Видеоӕрмӕджы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, фӕндзгай мин сомтӕ райстам. Уый раст нӕу, уымӕн ӕмӕ йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи ххӕст кӕны, уыдонӕй куысты ӕппынкъаддӕр мызды бӕрцӕй къаддӕр ничи исы. Ахӕм хъуыддӕгтӕм прокуратурӕйы кусджытӕ тынг къӕрцхъус сты. Уымӕ гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны цӕстдарӕг уагдон бабӕрӕг кодта клиникон рынчындон. Фӕнды сӕ фӕллойадон закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый раиртасын. Прокуратура РЦО-Алания организовала проверку соблюдения Дзыллон информацион фӕрӕзты рынчындоны кусджыты ӕртхъирӕны тыххӕй хъусынгӕнинаг куы айхъуыст, уӕд Цӕгат Ирыстоны прокуратурӕ сарӕзта басгӕрст. Бӕлвырд кӕны, нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны фӕллойадон закъон куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый. Стӕй ма кусджытӕн ӕцӕгӕйдӕр цавӕр мызд фыст ӕрцыд, уый дӕр. Кӕд уагхӕлдтытӕ рабӕрӕг уой, уӕд аххосджынтӕ ӕфхӕрд баййафдзысты. Кусджыты хъӕуы банхъӕлмӕ кӕсын. Нӕ республикӕйы тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны кусджытӕ ӕмӕ сӕ хицауад кӕрӕдзимӕ зулцӕстӕй цӕмӕн кӕсынц? Закъон хӕлд ӕрцыд ӕви нӕ? Ӕппӕт уыцы фӕрстытӕн дзуапп хъуамӕ ссарой хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Гӕззаты Зӕринӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.